Правительство ларӑвӗнче паян республикӑн ҫитес вӑхӑтри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика лару-тӑрӑвне уҫӑмлатнӑ май 2019-мӗш, ҫавӑн пекех планпа пӑхнӑ 2020-мӗш тата 2021-мӗш ҫулсенчи бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проекчӗпе паллаштарчӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫулхи бюджетӑн тупӑш пайӗ 48 миллиард тенке яхӑн пулмалла. Тӑкаксем вара 46 миллиард тенкӗ ытларах. Укҫан пысӑк пайне яланхиллех социаллӑ тытӑма аталантарма ярӗҫ, 31 миллиард тенкӗ ытларах. Ҫав шутран вӗрентӳ валли 14 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа Шупашкарта кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййине аталантарма пулӑшакан ятарлӑ центр хута яма, Ҫӗнӗ хулара вара 1600 вырӑнлӑ шкул уҫма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗрентӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсама, ача сачӗсенчи апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли пӳлӗмсене ҫӗнетме, ял ачисем валли шкул автобусӗсем туянма шутлаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗ валли 3 миллиард тенке яхӑн уйӑрӗҫ. Укҫана медицина ҫурчӗсене юсама тата фельдшерпа акушер ҫурчӗсене хута яма усӑ курӗҫ. Культура тытӑмӗ те ҫулсерен вӑйлансах пырать. Ҫитес ҫул Етӗрне районӗнче ҫӗнӗ культура центрӗ уҫӑлӗ. Куславкка, Каҫал, Патӑрьел тата Канаш тӑрӑхӗсенче вара клубсем хута кайӗҫ. Ҫул-йӗр хуҫалӑхне вӑйлатма 2019-мӗш ҫулта 4 миллиард ытла тенкӗ укҫа пулӑшӗ. Хысна пирки калаҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсене федераци центрӗпе, ҫавӑн пекех ҫӗршыв шайӗнчи ытти тытӑмсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Районсемпе хуласен те тупӑш ҫӑлкуҫӗсене вӑйлатмалли ҫинчен манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Пурте пӗлекен Юрма пӑрахать шӑрш кӑларма. Тепӗр икӗ ҫултан. Талӑкра 400 тонна чӑх-чӗп тислӗкӗ тирпейлеме пултаракан заводӑн никӗсне 2019-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчех хурасшӑн. Пухнӑ каяшран 52 тонна яхӑн вӗтетсе типӗтнӗ им-ҫам хатӗрлемелли ҫурт-йӗр, халӑх тата патшалӑх ыйтӑвӗсене татса пама тивӗҫ. Размерпа 150 метр, 250 метр получается вӑл. Унта пирӗн цех по переработке этот пулать, склад готовой продукции, гараж и административное здание. Лапсарпа Шупашкар хутлӑхӗнче вырнаҫмалли ҫурт-йӗр 57 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Пӗрлешӳре талӑкне 3 ӑстрӑмпа 15-шер ҫын вӑй хумалла. Пирӗн республикӑра эпир ҫулталӑкне 117 пин какай туса илетпӗр пулсан, унтан ӗнтӗ 50 пин тоннине ҫак пӗр птицефабрика туса илет. Унта ӗҫлет паян пин ҫурӑ ҫын ытларах ӗҫлекен ӗҫ вырӑнсем, вӑхӑтра зарплатине тӳлесе пыраҫҫӗ вӗсем паян, налогисене те тӳлесе пыма тӑрӑшаҫ. Ҫак юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ шӑш кӗнипе вӑхӑтра, навусне вӑхӑтра кӑларса пӗр вырӑна купаласа пырса хире тӑкманнине пула пӗр вӑхӑт проблемӑсем пулса илчӗҫ предприятин. Чӑнах та халӑха ӑнланма пулать кунта шӑш кӗнипе те хула еннелле ҫил вӗрнӗ чухне тетчӗҫ ӗнтӗ. Шӑршӑпа пӗрле шӑв-шав та хухмалла, унтан та ытла пархатарӗ пулмалла. Ҫакна шута илсе Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн шучӗпе ҫут ҫанталӑка 300 миллионлӑх шар кӑтартнӑ пӗрлешӗвӗн пуҫарнӑ ӗҫе вӗҫлемелли кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иртнӗ ҫулсенче синтетика хутӑшӗсен тата психотроплӑ япаласен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗ ӳсни паллӑ. Ҫакӑ паянхи кунӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсенчен пӗри шутланать. Хӑрушӑ пулӑм хуласенче кӑна мар, ялсенче те сарӑлать. Наркотик тутине астивнӗ ҫамрӑксен йышӗ пысӑкланса пырать. Хӑшӗсем ҫак наркӑмӑша сутса пысӑк услам тӑваҫҫӗ, ҫынсен сывлӑхне сиен кӳреҫҫӗ. Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев пӗлтернӗ тӑрӑх, шурӑ вилӗмӗн ҫӗнӗ тӗсӗсем тухсах тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, юлашки ҫулталӑк ҫурри ҫӗршыври ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май халиччен паллӑ пулман 62 тӗслӗ наркотик тупнӑ. Ҫӗнӗ йышши наркӑмӑшсене ҫийӗнчех тӗпчесе палӑртас тесен ятарлӑ лаборатори тӗрӗслевӗсем ирттермелле. Шӑпах ҫакӑн пек оборудованисем кирлине сӳтсе яврӗҫ те черетлӗ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. «Алга» строительство компанийӗн ертӳҫине ӗҫ укҫи тӳлеменшӗн уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ. Ҫак ӗҫе пӑхса тухнӑ майӑн суд хӑйӗн приговорӗнче ҫакна палӑртнӑ. Строительство компанийӗн ертӳҫи 72 ҫынна ултӑ уйӑх хушши 5 миллион ытла таранах ӗҫ укҫине тӳлемен. Компани ертӳҫи хӑйӗн айӑпне пӗтӗмпех йышӑннӑ. Ӗҫ укҫи парӑмне парса татнӑ. Суд Уголовлӑ кодексӑн 145 точка пӗрремӗш статйин иккӗмӗш пайӗпе айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Ӑна 150 пин таран штраф панӑ. Каласа хӑварас пулать, ҫак статьяпа ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменшӗн айӑплама пӑхса хӑварнӑ. Приговор паянхи куна саккунлӑ вӑя кӗмен-ха. Ҫак уголовлӑ ӗҫе Шупашкар хулинчи Калинин районӗн прокуратури тӗрӗслев ирттернипе пуҫарнӑ пулнӑ. Пожалуйста, снимите свои очки. Одевай. Классно. Классно? А что классно, расскажи. Они красивые. Они красивые и потрясающие. А видишь ты в них как? Нормально. Нормально, но будет еще лучше. Ҫӗнӗ куҫлӑх тӑхӑнсан сцена ҫине хӑпаракан пур ача та Настя Фандеркина пекех лайӑх курнине классно сӑмахпа палӑртрӗ. Витӗр куракансен пӗтӗм тӗнчери кунӗ умӗн Шупашкарти лайӑх курманнисен шкул-интернатӗнче вӗренекенсем тӳлевсӗрех куҫлӑхлӑ пулчӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫейри куҫна тӗрӗслеттерме шантар социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Францири пӗр паллӑ компани пулӑшнипе тата Андрей Малахов телеертӳҫӗ тӑрӑшнипе нумай хулара япӑх куракан ачасем куҫлӑхлӑ пулаҫҫӗ. Паян пирӗн шкулта мероприяти питӗ пысӑк иртсе кайрӗ. Эпир хамӑрӑн ачасене компани, французский компани Эссиор Луис Оптика витӗр 30 ачана ҫӗнӗ оптикӑллӑ очкисем, ҫӗнӗ оправӑсем по хӑйсен заказӗпе вручать турӑмӑр. Ҫак ырӑ ӗҫе пӗр кунтах тума ҫук, вӑл темиҫе тапхӑрпа иртнӗ. Ку мероприятине ирттериччен те малтанах каникул вӑхӑтӗнче июнь пуҫламӑшӗнче ачасене суйласа илтӗмӗр. Хӑшӗсен зренипе питӗ начар диагноз вара вӗсене имидж оптика, пирӗн хулари, Шупашкар хулари центр диагностировать тума пуҫларӗ. Пуҫланӑ хыҫҫӑн вӗсем валли вара по индивидуальному заказу оптические линзӑсем заказ пама пуҫларӗҫ. Вот вӑл ӗҫ хӑвӑрт пулмас, васкамасӑр ҫакӑн пек октябрь уйӑхра туса пӗтертӗмӗр те паян вот вручени пулчӗ. Ачасемпе пӗрле савӑнӑҫа пайлама ашшӗ-амӑшӗ те ҫитнӗ. Малахова эпир телевизор ҫинче кӑна кураттӑмӑрччӗ. Эпир паян унтан пысӑк пулӑшу туйрӑмӑр. Ҫӗнӗ куҫлӑх тӑхӑнакансем пурте йӗркелӳҫӗсене куҫа ҫулсерен тӗрӗслеттерме шантарчӗҫ. Вӗсем сӑмахне ҫилпе вӗҫтерменнине ҫак ыркӑмӑллӑхӑн акцийӗн палли ырӑ куҫ тӗрӗслесе тӑрӗ. Ӑна ачасем хаваспах йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. 1953 ҫулта Японире пуҫарса янӑ Абилимпикс ӑмӑрту паян хӗр-хултӑ ҫӗршыври сусӑр ҫынна пӗрлештерет. Ал-ура ҫыхланнине кура мар ку е вӑл ӗҫе сыввисенчен пахарах, ӑстарах тума пултарнине ӗнентерекен тупӑшӑва кӑҫалтан Раҫҫейри 85 тӑрӑха та явӑҫтарнӑ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Мускавра иртмелли наци тупӑшӑвне суйланса илессишӗн Чӑваш Енрен 50 ытла ҫын 10 тӗслӗ ӗҫре ӑмӑртать. Ку чемпионат вӑл инвалидсем валли, конечно, питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен усам пурте инвалидсем эсӗр пӗлетӗр, хӑйне кӑтартасшӑн. Вот. Тепӗр енчен вӑл усене пулӑшать, конечно, ӗҫе вырӑнма. Те каласшӑн, что инвалидсем, если усене пӗр ӗҫе тума вӗренсен, усен ытти ачасенчен лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Усам сакӑр сехет ларма пултараҫ. Куллен туптанакан чӑтӑмлӑх ӗҫ пахалӑхне витӗм кӳнине малтанхи ҫитӗнӳсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Виҫӗм ҫул Мускавран йывӑҫ касакансем Николай Кудряшов пӗрремӗш вырӑнпа, пӗлтӗр Илья Леонтьев кӗмӗл медальпе таврӑнни чӑвашсен ӑсталӑх лаҫҫи лайӑх ӗҫленине ӗнентерет. Пирӗн патра самые нумай инвалидсем вӗренеҫҫӗ. 176 инвалид. Пӗтӗм республикӑпа 300 майлӑ. Вот. Усампа, конечно, нумай ӗҫлемелле, усам внимание кирлӗ кашни кунах. Тата мӗн каласшӑн, конечно, усене вӗрентме, тем более тата чемпионсене, чтобы усам пулччӑр, питӗ нумай укҫине те кирлӗ, преподавательсене те вот каларӑм уже вӗрентмелле. Ну и оборудование, конечно. Вӑл енчен министерство пире кашни ҫулах, ну, вот пулӑшать. Кӑҫал, допустим, вот на 7 миллион ытла эпир это илтӗмӗр оборудование пире пулӑшрӗҫ. Ҫапла пӗчӗк тумла чул шӑтараҫҫӗ вӗҫсемпе, апат янтӑлакансемпе танах кӑҫал шеркетлесе ҫыхакансем, тексене тӳрлетекенсем, бухгалтер ӗҫне тӑвакансем те ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Сусӑрсемпе ӗҫлекен пилӗк пӗлӳ ҫӑлкуҫӗнчи студентсем тата сакӑр шкулти ачасен ӑсталӑхне пӗтӗмпе 60 ытла тӳре пахалать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ӑсчахсен канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Черетлӗ пухура Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, ветеринари наукисен докторне Николай Кириллова 70 ҫул тултарнӑ ятпа чысларӗҫ. Паллӑ ӑсчах ертсе пынӑ тапхӑрта 1995-мӗш ҫулта институт Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулса тӑрать. Ҫак вӑхӑтра вӗрентӳпе ӑслӑлӑх лапамӗсем ӳсеҫҫӗ, ҫӗнӗ вӗрентӳ технологийӗсемпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Уява хутшӑннӑ Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев шӑпах Николай Кириллович тӑрӑшнипе ветеринарсем, автомобиль хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем хатӗрлеме пуҫланине тата кандидатсемпе доктор диссертацийӗсене хӳтӗлекен икӗ канаш ӗҫлеме тытӑннине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Юбиляр пуҫлӑх ламне туртнӑ вӑхӑтра кунтан пысӑк квалификациллӗ специалистсем вӗренсе тухаҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫулта ял хуҫалӑх академийӗнче пӗлӳ илнисен йышӗнче республикӑри Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем йышлӑн. Вӗсенчен пӗри 1996 ҫулта алла диплом илнӗ Сергей Павлов. Вӑл чӑнах та чӑн-чӑн патриот, патриот пирӗн Чӑваш Республика патриочӗ, но анчах та пулсан Чӑваш Республики кӑна мар, Вӑрнар районӗн хӑйӗн ялӑн патриочӗ. Мӗншӗн тесен вот пӗчӗк ялтан тухнӑ Авруй ялӗ вӑрманта тӑракан 7 километр айккинче шкулран и ҫантан хӑй кӑна мар, вӑл ялтан тӑватӑ доктор наук тухрӗ тата где-то вуннӑ кандидат наук. И ҫавсене вӑл та ун примерӗ те питӗ туртнӑ ыттисене те. Тӑван тӑрӑхне манмасть Чӑваш Республикин умӗнче тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медаль орденне тивӗҫнӗ Николай Кириллович. Вырӑнти ертӳҫӗсене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлеп ҫак ӗҫре. Ҫав ҫул хушшинче пирӗн пата Николай Кириллович кунӗ-ҫӗрӗн килсех тӑрать вӑл. Вӑхӑтпала вӑхӑт тупса ӗнтӗ районта мӗн тӗлӗ пур мероприятисем иртеҫҫӗ, вӑл килсе каять, эпир унпа постоянно тӗл пулатпӑр. Вӑл кӗрсессӗн хӑй ҫакӑнта е хамӑр ял тӑрӑхне ӗнтӗ кӗрсе тухмасӑр иртсе каймасть. Раҫҫей агропромышленность комплексне аталантарассишӗн нумай вӑй хунӑшӑн ылтӑн медале тивӗҫнӗ юбиляр обществӑллӑ ӗҫсене паян та хастар хутшӑнать. Николай Кириллович наци конгресӗн ваттисен канашӗнче тата мӑн канашӗн членӗ шутланса тӑрать. Николай Кириллович, тав сире пысӑк тав пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ырӑ ӗҫсем нумай тунӑшӑн. Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Угаслов уява пуш алӑпа килмен. Тата чӑвашсен ҫавӑн пек йӑла ҫуралнӑ кунне шавах кӗпе парса кӗпе тӑхӑнтартаҫҫӗ. Ну, кӑна тӑхӑнтартса тӑмӑпӑр. Нумайӑшӗ Николай Кириллов вӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнне пулнине палӑртрӗ. Пӗртӑванӗсем те вӑл шутрах. Вӗсем тата Николай Кириллович вӗреннӗ ҫын пулсан та ҫӗр ӗҫӗнчен пӑрӑнманнине каласа хӑварчӗҫ. Вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те пример пулнӑ. Эпир ӑна ӗнтӗ мӗнле халь те ман пата пырса ҫӳрет вӑл. Питӗ эпир пӗр-пӗринпе лайӑх пурӑнатпӑр. Вӑл ӗнтӗ пире хисеплет, вӑл пысӑк ҫын тесе тӑмасть, ӗҫлеме ӳркенмест. Вӑл ман патра вӑт ӗненет-ре, ӗненмест-ри. Эп бригадирта ӗҫлеттӗм. Вӑл мана утӑ тунӑ ҫӗтре пырса эпир эртелпе тӑваттӑмӑрччӗ. Утӑ тунӑ ҫӗтре сенкӗпе утӑсам йӑтса паратчӗ. Вот ҫавӑн пек ӗҫсене пӗртте ӳркенмен вӑл. Академин хисеплӗ профессорне саламлама республикӑра ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, Тутарстанран та ҫитнӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех юбиляр ячӗпе ӑшӑ саламсем вӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ пуян, тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер плащ илтӗмӗр. Сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот Кивелнӗ ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормально. Нормальная цена тепӗр. Пире те кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх. Мамӑкран та тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те нумай кунта. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.